Leave her, leave her. Oji, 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 how far? Oji, how far? Leave her now. I don't know why you carry this girl come. It's me. Oji. Why you open my door like say? Why you open my door like say na? Boy, calm down, calm down, calm down. Bro, why you come dey come here carry this girl? And the one I carry camera come dey come. Oh, boy. Say I carry camera come your house in the afternoon. You carry camera come my house. As I carry camera come your house in the afternoon. But now, una don carry camera, you carry follow this girl, and I know say na she I tell you say I go call her, say I go talk to her. Na she. You no dey even tell me say make I sit down. You no know this guy. I carry camera, I go in house. He say make I come in the afternoon. You understand me? I come go. I come go. Carry open my camera. You go dey para. Why? But now you don carry it. And why you carry her? Why you carry her come here? I dey see everything wey happen for that video. I been just dey watch am. But everywhere. I know say she don come record for you. She don come. I know if I dey vex, I no go dey laugh. I just dey laugh based on as I dey see her. I just dey laugh. Wetin carry una come here? Which love? Which love? E dey laugh because which love? No, I carry no Jankara love shift. Oh boy, you sef. Put your mask for this thing. You no go shut up now. Wetin make you carry her come? I talk now. Make I No, man, I no dey lie for you. Wait, na make it talk. I tell you, I call you come my house. This kind matter sef, me, I know say if I call you again, you no go gree come. Why I go come? Because your mind don already dey made up say you no want this girl again. But me and you know say this girl don try for you. You understand? I tell you say I go call her, I go talk to her. She go tell me her own part of the story. So everything no be camera, camera, but I just need to carry this camera come here so that everybody go see say wetin I talk, I do am. You understand? Okay, na why you tell her say make she on camera? Yes, so that everybody go see say I no just talk to you anyhow. So I say I go carry this. Okay, wetin dey try talk now be say, okay, you dey support of the camera thing now, abi? Yes. Because I come your house in the afternoon, you para for the camera. Because you don already bring out the camera, mo just carry am with the camera dey. Okay, you don support as the issue dey online now, you like am like that. No be say mo just settle am. No, na because him dey support now, say as the issue dey go online. You no wan talk now, you no wan talk. You no dey carry camera before. You no wan talk. Na him I dey talk now, because you know why I dey talk this thing? Him now be no dey support this thing online. He say this thing wey me and my girl dey do, even when I dey carry am dey go online, say this one, this one. But now, na him dey talk say he make Why you go carry am go online? Because say na girl now, you don accept am, make she carry camera go online. I wan make your family, your fans know say yes, say true true I wan settle this matter. You no fit settle this matter. See bro, see bro. If God never even settle this matter. No scatter my thing o. Why you go go ask another girl out? If say true true na your best friend, you no go fit carry this girl come here. I no know the kind friendship wey una dey do. Why I no go carry am? You know wetin dem tell me? You no suppose carry am come here. Wetin dem tell me? You see, I want no dey point my guy. No dey slap. Just make you no come my house. Make you no come here. This one no be how well. You bad person, you. Make you no come here come do that. As you don cover eye like wetin I no know. No insult my guy for my front. Oga no dey point. Come comot am. You say no be that one wey I pour water. I no know why you carry this girl come here na. Why you carry this girl come here? Why you carry this girl come here? Oh boy, you too like shout. Everything shout, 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 shout. Sit down. Why you go ask another girl? Shut up. Why you ask another girl out? I tell you say na girl. I tell you say na girl. Free her. Anything wey she like. Why you go ask another girl? So far say she never burst your head, leave am. You understand? Okay, see this girl. He say I thought say the girl never burst my head. Make I leave am. Matter, just dey do am like say, see, if say you be true friend, if say you be true friend, bro, tell this girl make she stop this thing wey she dey do. I no like this thing wey this girl dey do. First, leave her, leave her, leave her, leave her. I wan You go tell me why you go ask another girl out. You go answer me o. Why you go ask another girl out? Na that so na tomorrow. No worry. The day I go catch that girl, eh? Make she just pray say I no catch her. I just leave her today. Make she beat me. I just leave her today. Make she beat me because I say the fight is not for the two of us. But make she no worry. You no fit do her anything. Bro, I don make up my mind. Say I don make up my mind. Nothing you wan talk. You see, it's up to you. I no go dey here. Make you carry another girl come here. You understand? See wetin this one dey talk. This your new girlfriend. See wetin this one dey talk. This one dey come here now. Eh? Tell me. See, bro, you dey listen to yourself. Oh boy, that girl no good. That girl wey you see for corner, yes, this your friend. Na only water water no go lie for you. So that I carry that girl. Be like say this your friend. See this girl wey you see for corner like this, dey serve you. No dey even listen to wetin him dey talk. You say wait, wait, you get wetin you say? I say, eh, this your girl now. Who? Where she dey? Who? This your girl. Faithful. Yes. Where she dey, if I come here, I dey chop mature food. This your new girl wey you just go carry, na if I come na water water dey drink, she no fit cook, she no fit do anything. Okay, no leave food wey dem from no. Comot for that side. Comot for that side. That one na because say na you know wetin you discuss. Na you know wetin you discuss with Faithful wey make you dey talk this thing. Food follow, food follow. No, no use this. I go win this girl. You don see as you don dey machete. Carry am dey go. You don see as you don dey machete. She say I don dey machete. She say I don dey machete. See a man. Okay, na you dey give me food wey dey make me dey fast before. That one concern you. Nonsense. I no know why the one wey carry. See, I go set you. I go set you and that girl up. Oji, leave her, leave her. Oji, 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 how far? Oji, how far? Leave am na. I no know why you carry this girl come here. Wetin dey sup na? Free am na. I no know why you carry this girl come here. Leave am. Wetin dey worry this girl? Why you carry this girl come here, man? This girl go spoil something for your house na. House wey you dey na, you go still regret. I go set you and that girl up. You, you. You no dey hear something? No dey point me. Bro, why you carry this girl come my house na? Why you carry am come? You no dey hear something? No dey point me. No dey point me. Dem never stand you better stand. Who go stand? Dem no point that person well. Your ear go bleed. Make the person come stand me na mass. See, bro, bro, no be so. I don't like this way you dey do. See, bro, this way you dey do. I no like am o. I no like am at all. I no even like am. Wetin dem try tell me? Na family matter. Family matter be wetin? If say you be true friend, you no go fit carry this girl come here by this kind of time. By this time. Why you no go carry me come? You see, you see you. You no get sense. See, this one no be that one wey pour me water. I go sand you. I go pour you water again. Water plenty. I go pour you another one. Respect yourself o. Respect yourself o. Respect yourself. Okay, na. Bro, why you get this girl come here na? Why you no carry me come here? See am na. You dey stress my life na. This girl dey stress my life. Una two dey talk. Una sit down. See am. See wetin dem come that girl. Na so una go just dey shasha. Shasha dey make noise. Omo, you no sabi maintain relationship. No be me do you. Man, know wetin dem talk. You see, I never see you with woman. I never see your girlfriend before o. You, I never see your girlfriend before. So me, I no get. Na me, I no get. No, because na because of this way they do why me I no get. I no want. If una no wan make I settle this. Okay, make I come dey pass this. You na like this your girlfriend dey take dey talk. Na like this your girlfriend dey talk to me. You never tell say na woman. Your girlfriend dey talk to me like this. You never tell say na woman. Your girlfriend dey use your girlfriend. I don beg o, level half line. You never tell say na woman. Abeg go rest, John. I tell you say you, any the way you want am, na so you go. The way you want am, na so you go receive am. This girl no get manner at all. You wey get Leave that one dem tell me. You wey get manner, show me the manner. You wey get manner. You wey get manner. You dey see am? You dey get manner. This thing na him go do you this thing wey dey do am one day. No worry. Oga rest. No worry. Nothing happen to him. No worry. He go do you am one day. Shut up. Nothing happen to him. No worry. Nothing. Abeg, if you abeg carry this girl dey comot. Carry am dey comot. Na una two follow come here. Bro, abeg carry am dey comot. Bro, abeg just try discharge am. If you no wan carry am go. Carry this girl dey comot. Comot am, comot am for my house. Comot am abeg. So this is why I call am no get head. You no get head, abeg. You go. Neighbors dem hear this thing. No let me for come here na na. Anywhere wey you from come, see time sef wey you even dey come my house. So wetin be the time? See time, 7:25. You carry this girl drive dey come here. Why you no go leave that thing tomorrow? Why you no go leave am tomorrow? Why I go leave am tomorrow? Na still today you call me make I come. Na still today you still go. You wan No dey punch me. No touch me o. You wan make the peace today. You no go wan go. This girl, you no get manner. So na the appreciation wey I go get for you. Oga dey go. Oga, I dey disappointed for this one wey you do. Oga rest. So I no get. Tell this girl make you. You think na to get, you think say na to get girlfriend be problem? You think na to get girlfriend? Can you handle a girl? This na to See, I just dey pity you wey carry this girl come for big talk. I just dey pity you. So one day this girl go do am that same thing. I dey pity you. One day, one day, I no say you na troublemaker. Na your fuel, na your fuel na waste of time. That your fuel na waste of time. Una go buy. So this is why I come now. When I tell me say you no get head. You no get head, alright, dey go. You no get head, you look like Bro, no be like say Bro, see, bro, see. Abeg, carry this girl comot from there. Bro, carry this girl comot. Abeg, with due respect, abeg, carry am go. Make una no spoil something. Guy, I go still carry this girl come here. You go pay caution fee o. I go carry this girl come here. You go carry am come do wetin? You go carry am. You go pay caution fee na. That girl no worry na. You go know say things don cost. I don't understand. You must reconcile with this girl. That girl no go. Whether you like am or not, whether you like am or not, reconcile with you. Comot from that talk na, carry this girl comot from here na, make person rest. You say you go carry who come here? Faithful. I go carry am come back here. This I dey play. Na be say you wan know who I be tomorrow. Shut up. Shut up. Na tomorrow you wan know. Shut up. You go reconcile with this girl, my friend. Bro. Alpha, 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 man, no scatter your phone, abeg. Call your cameraman. As in, I scatter my phone, make you dey go. Man, no scatter your phone. Call your cameraman, make una dey go. Guy, guy, make we dey go. Call your cameraman, boy. Make we dey go. Boy, shift that side. Carry that thing dey go. Wetin dey worry you, man? Carry that thing dey go now. Bro, pursue these people comot. Bro, carry that thing dey go. Carry that thing dey go. Go, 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 go. See this, I go send you. You see as you dey use me play, I go send you. Bro, carry am dey go. Bro. Why, how una dey take do this for my house sef? Wait, make I open am for you. Wait, wait. Open am. Carry am dey go, carry am dey go. See, na just jeje, jeje. Make we dey go, make we dey go. Nonsense. And you dey Facebook, you no go respect yourself comot. That one still dey talk. Come on, comot from here. Come on from here. Idiot. I go set you up, no worry. Yeah, I dey pity you, big guy, I dey pity you. You go cry tire. Come on, you no go follow them. You dey go. Come on, comot for here. Come on, Jesus. Comot for here. Come on. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Leave them, leave them. I go still carry this girl come back here tomorrow. I go still carry her come back. They no notice about this girl. That one wey him dey carry say na angel. Very soon now, you go see the bad side of that girl. See, come tomorrow, me I No be say I just carry this girl come. Not, you no fit do anything. Just dey make mad. Go my house. I go dey here 1 week. Oh boy, you go come dey fight for another person relationship. Why you go come dey settle for another person relationship wey Because I know say this one now na better girl compared to that one wey carry. You see say you dey here, you don chop. I don chop. Oh, Jesus, my belle. My belle don big. My belle don big. You don chop. This one no enter insult. Leave am. Water, na water, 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 water. Leave am, leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. Winch, wizard, no worry. I go set you up. You see your that girl, you and that your angel wey fair like mami water. No worry, I go set you up. Move dey go. Shut up! Ekwensu, mumu. Night don cover. See as him dey. Set up una fair, una dey like pawpaw. I go soon comot una teeth. See as you dey, you my ex-girlfriend, nothing concern me and you again. You no go fit dey drink water. Na water I think you wan dey drink, you go drink water. Man, make I dey drink water. Nonsense. Stupid. Nonsense. Thunder will fire you. Nonsense. Thunder fire you. No mind am, no mind am, move dey go, move dey go. Move dey go. Tomorrow I go still carry you come back here. You suffer. See you. See? You suffer. See you. You no suffer. Make I know wetin. See who, see who is talking. Mumu, mumu. If I never put on your teeth with this thing. Leave am, leave am, leave am. Tomorrow you go still come back here. Leave am. Leave am. I go still carry you come back here tomorrow. We no dey go. No worry. By fire by force. By fire by force. You go dey. By fire by force. Make una wait for me, make I follow climb bike. No worry, tomorrow we dey come back.